Цӕгат Кавказы амалхъом адӕмӕн ӕфстауы хцайы бӕрц 2010 азы апрелы мӕйы ссис 9 миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 31% фылдӕр. Хицӕн адӕймӕгтӕ хцайы фӕрӕзтӕ ӕфстау райстой 4 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдон та 2 миллиард сомы. Афтӕмӕй ӕфстауы хца дӕттӕн организацитӕй арӕхдӕр пайда кӕнынц амалхъом адӕм. Хуссар федералон ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ахӕм хуызы лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, уыцы регионты хсӕн фыццаг ӕртӕ бынаты ахсы Краснодары край 927 милуан сомы, Цӕцӕны республикӕйы та байуӕрстой 522 милуан сомы. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдонӕй та фыццаг бынаты ис Ростовы област, 729 милуан сомы, Стъараполы край 246 милуан сомимӕ, Краснодары крайы амалхъомтӕн радтой 202 милуан сомы.